Lo mbutho ubonakalisa ukukhula kwiphondo leMpuma Koloni ngethuba iqala ungenelela ulwenyulo i-EFF ngo-2014 iye yafumana izihlalo ezimbini kwindlu yowiso-mthetho yephondo. Sithetha nje lo mbutho unezihlalo ezinhlanu kwezingamashumi-63 zendlu yowiso-mthetho ephondweni. Esiyilindele from le conference sinayo ukuthi izokwenza indlela engcono for abantu base Eastern Cape, and then iphinde futhi i-electe i-leadership ezoyithatha le Eastern Cape iyise forward. Ukanti lo mbutho uzandisile izihlalo zawo komasipala abambaxa beliphondo. I-EFF inezihlalo ezili-13 eBuffalo City Metro, ukanti zisibhozo kumasipala iNelson Mandela Bay Metro. Umhlalutyi wezopolitiko uGqirha Ntsikelelo Breakfast uthi kusekuninzi kufuneka kufundwe ngulombutho kulawulo lomasipala. Benza kahle bona but kwi-local government elections abantu bebene namakhwiniba ngokwe-leadership kaMalema besithi ba ingathi mhlambi ngebenze ngcono ifu i-EFF khangethethe ngento yokufuna ukukhusela abemi bangaphandle. Ngamalungu asondele kwi-1,500 aza kuba inxalenye yale ndibano. Inkokheli yalo mbutho uJulius Malema ulindeleke ukuba awise intetho xa kuvalwa le ndibano. Ndingulubaba lodata kwiindaba ze-SABC eMpuma Koloni.